Kuri uyu w'Imana igenekerezo rya 14 Ndamukiza uno mwaka w'2024, umunyamabanga w'umugambwe CNDD-FDD mu ntara yagutse ya Bujumbura ajejwe imihari yose ikomoka ku mugambwe CNDD-FDD yatunganije ingendo zo kwishikira ku kivi kureba ko abakenyerarugamba n'imbonerakure ko bariko barashira mu ngiro akamo kanyene icubahiro umukuru w'igihugu akaba n'umukuru w'inararibonye hamwe na nyiteka umunyamabanga mukuru w'umugambwe CNDD-FDD ku rwego rw'igihugu ko kwitunganiriza imigambi yo kwiteza imbere. Izo ngendo akaba yazihereye mu makomine ya Bukinanyana, Mugina na Cibitoke. Koperative ya mbere bagendeye ni koperative Mukenyezi Itera Imbere y'abakenyerarugamba bo muri komine ya kera ya Mugwi mu ndinganizo shasha, ubu ikaba ari zone Mugwi. Iyo koperative ikaba igizwe n'abakenyerarugamba bo muri iyo zone Mugwi, bakaba bihaye ihangiro ryo korora inkwavu. Uwuserukira iyo koperative ati: "Twipfuje natwe kugendera muri ya mbona kazoza ya 2040 igihugu cifashe, 2060 igihugu giteye imbere." Bavuye aho muri zone Mugwi baciye bagendera iyindi koperative y'abakenyerarugamba bo muri zone Cibitoke, komine Cibitoke, ku mutumba Kagazi. Iyo koperative ikaba yitwa koperative Umuco. Nabo nyene bakaba bihaye ihangiro ryo kurima igiterwa c'umuceri. Ubu bakaba bafise ihegitari 2 zirengako z'umurima w'umuceri, mbere hakaba hariho igice kimwe ceze. Nk'uko mubibona ni koperative igizwe n'abakenyerarugamba bijukiye kugwiza umwimbu mu kurwanya inzara hamwe n'ubukene. Iyindi koperative bagendeye ni koperative igizwe n'abakenyerarugamba hamwe n'imbonerakure bo ku mutumba wa Rugeregere iri muri zone Rugombo. Nabo bihaye ihangiro ryo korora ingurube, bakaba bashima intambwe bagezeko kuko muri izo ngurube boroye harimwo n'iyimaze kunguka. Ikindi kandi nuko mw'ijambo bashikirije umukuru w'imihari ikomoka ku mugambwe CNDD-FDD ngo nuko n'ingurane batse mw'ibanki y'Ugwaruka ubu baza baratanguye kwishura. Iyindi koperative basozereye ko kugendera ni koperative y'abakenyerarugamba bo muri zone Cibitoke ikorera ku isoko nkuru ya Cibitoke. Iyo koperative abayihurikiyemwo bakaba ari abadandaza b'ivyamwa bitandukanye. Bagiye hamwe nabo nyene bariteza imbere babicishije muri urwo rudandazwa rw'ivyamwa. Nyuma y'ivyo bikorwa vyose bikaba vyaciye bisozererwa na defile y'abakenyerarugamba n'imbonerakure ndetse n'abagumyabanga batandukanye. Iyo defile bakaba bayikoze berekeza ahabereye inama ibahuza. Twabamenyesha ko muri iyo defile yatewe iteka n'umunyamabanga w'imihari yose ikomoka ku mugambwe CNDD-FDD mu ntara yagutse ya Bujumbura, umukuru w'ibiro mu ntara yagutse ya Bujumbura, n'umukuru w'abakenyerarugamba ku rwego rw'intara, umukuru w'imbonerakure, abashingamateka batowe mu ntara ya Cibitoke, ba musitanteri b'amakomine agize intara ya Cibitoke, komine Rugombo, Mugina na Mabayi, ndetse n'abandi bubahwa batandukanye bari bitabiriye ivyo bikorwa. Mu majambo yashikirijwe n'uwurongoye abakenyerarugamba, yashimiye muri rusangi abagumyabanga bo muri komine yagutse ya Cibitoke ku bikorwa bidasanzwe bariko bararangura kugira biteze imbere. Akaba yanatanze impanuro ku bakenyerarugamba aho yabasavye ko bakwiye kwitwararika abashingantahe babo uko bari kose, bizotuma ikibazo co guharika kigabanuka. Yabandanije atanga impanuro yerekana ko kenshi uguharika hari igihe umugore nawe abigiramwo uruhare biturutse ku myifato yifata imbere y'uwo bubakanye, ariko agasaba abajejwe intwaro gukurikirana uwo wese yaharitse kugira barandurane n'imizi ako kageso. Umukuru w'imbonerakure mu ntara yagutse ya Bujumbura nawe nyene yashimiye imbonerakure zo muri komine Cibitoke, akaba yasabye abatwara imbonerakure mu makomine gukurikirana cane uko amakoperative nyeniteka umunyamabanga mukuru w'umugambwe CNDD-FDD ku rwego rw'igihugu yasize atanguje ko ariko arakora aja imbere. Eka n'umunyamabanga w'imihari yose ikomoka ku mugambwe CNDD-FDD mu ntara yagutse ya Bujumbura nawe nyene yashimiye igisata c'imbonerakure hamwe n'ic'abakenyerarugamba ukungene bariko baritunganiriza imigambi yo kubateza imbere. Mu kurangiza twamenyesha ko ayo makoperative yose yagendewe ari mu makoperative yitavye akamo kanye n'icubahiro umukuru w'igihugu hamwe na nyeniteka umunyamabanga mukuru w'umugambwe CNDD-FDD ku rwego rw'igihugu.